Wel, bore da i chi gyd ar fore hyfryd o Fanwyn. A mae'n braf gweld y byd o'n cwmpas ni'n glasu yn dyw 'i. Croeso i'r cwmni, croeso arbennig o gynnes un darpar Gweinidog, y Parch Dylan Rhys Parry. A na chi ddweud calonogol yw hwnna, ynddo fe? Darpar Gweinidog. Dylan, i ni'n hynod o falch eich bod chi wedi derbyn y gwahoddiad i fod yn weinidog ar yr ofalaeth newydd yma o'r 2Tabernacl. Ac i ni'n edrych ymlaen yn fawr iawn at eich croesawu chi i'r cwmni sydd, fel ych chi'n gweld o ymuno dan ni o'r blaen, yn gwmni digon anastywallt ac eto yn Gwmri cynnes a chroesawgar iawn. Gwmni braf iawn. Pryd gewn ni'ch croesawu chi wrth gwrs sy'n gwestiwn arall. Ond mae'n siŵr y cewn ni'ch cwmni chi yn weddol reoledd tan fo chi yn cyrraedd yn y cnawd megis i Pen-y-Bont neu Phorthcawl. Lle bynnag ffindwn ni le i'ch carafan chi. Ond croeso cynnes iawn ato ni. Ac i ni yn dymuno pob bendith ar eich gweinidogaeth chi yn plith ni i'r dyfodol. Diolch yn fawr iawn. Wel, bore da i chi gyd. Mae'n hyfryd iawn gael bod yn bresennol yma hefo chi bod ti dros Zoom fel hyn. Ac tro cyntaf i mi eich gweld chi ers i mi dderbyn gwahoddiad i ddod yn weinidog arnoch chi. Ac wrth gwrs mae'r sefyllfa bresennol yn ei gwneud hi'n anodd i drefnu, ond gobeithio byddai yn eich mis chi yn fuan iawn ac dwi yn edrych ymlaen cael dod i'n nabod pob un ohonoch chi a gweinidogaethu yn eich plith chi. Diolch yn fawr iawn i chi am y croeso cynnes. Mae i weld bod yr haul yn tywynnu yn Phorthcawl ac ym Pen-y-Bont a'r ardal yna y bore yma. O'n i'n edrych allan drwy'r ffenast yn Gaernarfon rhyw 10 munud yn ôl ac mi oedd hi'n stormus iawn. Oedd o gwynt ar glaw ac o'na genllys gwneud ceser fy siŵr fysa chi i ddeud lawr yn y de. Wedyn oedd bob man yn wyn tu allan yn fan hyn fel diwrnod o eiaf go iawn felly. Ond dwi'n siŵr y gawn ni Oedfa fynd eithriol iawn gyda'n gilydd y bore yma felly. Mae Sul ar ôl y Pasg gyda sawl enw gwahanol arno fo yndydi. Sul Thomas, Sul Quasimodo. Dych chi wedi clywed am Sul Quasimodo? Neu Sul Roctif, mae hwnna'n enw arall arno fo. Neu'r un y dwi fwyaf cyfarwydd hefo fo ydy Sul y Pasg Bach, ac eich bod chi fwy cyfarwydd gyda hwnna, neu y Sul Gwyn hefyd. Mae rhai yn galw y Sul yma. A mae rhai traddodiadau ac eglwysi Cristnogol felly yn dathlu'r Pasg dros wythnos gyfan. Mae'n wythnos gyfan o ddathliadau o Sul y Pasg hyd at y Sul yma. Ac felly dyna pam mae yr enw y Pasg Bach i'r Sul dilynol sydd yn cloi'r dathliadau felly. Ac mi fydda ni yn dod at testun ac dwi am ganolbwyntio ar un frawddeg heddiw ac gewch chi y frawddeg rwan, fel bod chi'n gallu pori a meddwl amdano fo, dwi'n mynd i bysgota ac eich ydych chi'n gwybod yn barod i ba darlleniad byddai yn mynd. Ond cyn i ni fynd ymhellach, gadwch i ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. O Dduw, ein tad nefol a sanctaidd, diolchwn i ti am y cyfle i ddod i'th bresenoldeb di. Diolch bod ni yn cael ymgynnull yn dy enw di, boed hynny drwy gyfrwng Zoom. Bydd eraill efallai yn gwylio'r fideo nes ymlaen, ac eraill yn clywed am yr Oedfa. Sut bynnag y bydda ni yn dod at y ti mewn gweddi ac mewn gwasanaeth.
Dyn ni'n gofyn i ti fod yn y canol. Bydd gyda ni drwy dy lan ysbryd. A hitha yn Sul cyntaf wedi'r atgyfodiad. Parhawn yn ein dathliadau i gyhoeddi dy fod ti yn Grist atgyfodedig. A bydde Dydd Ysbryd Glân yn harwain yn ein gwasanaeth heddiw. Gan ein bod yn gofyn hyn oll yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadwch chi ni droi at yn hemyn gyntaf. Ac wrth gwrs, y tôn rhondda sydd gennym ni yn fan hyn ar glwydd Iesu, isg i'm gerdded, ac mae'r emyn yma yn benodol yn ymwneud a'n testun ni heddiw. Oedd y ddaw yn darlleniad ni bore yma o Refengil yn ôl Iowan ac i benod 21 ac adnodau 1 i 14. Ac fel hyn yma i mynd. Dyma Iesu'n ymddangos eto i'w ddisgyblion wrth lyn Tiberias. Dyma beth ddigwyddodd. Roedd criw ohonyn nhw gyda'i gilydd. Seimon Pedr, Thomas oedd yn cael ei alw yr Efaill, Nathanael o Cana Galilea, Meibion Sebedeus
a 2 ddisgybl arall. Dwi'n mynd i bysgota, medda Seimon Pedr. A dyma nhw'n atab, da ni am ddod hefyd. Felly eithon nhw allan mewn cwch, ond wnaethon nhw ddal dim drwy'r nos. Pan oedd hi yn dechrau gwawrio, dyma Iesu'n sefyll ar lan y llyn, ond doedd y disgyblion ddim yn gwybod mae Iesu oedd yno. Galwodd arnyn nhw. Oes gennych chi bysgod, ffrindiau? Nag oes, medden nhw. Yna dywedodd Iesu, taflwch yr hwyd ar ochr dde'r cwch a byddwch yn dal rhai. Dyma hwnnw'n gwneud hynny a chafodd cymaint o bysgod ei dal nes bod nhw methu tynnu'r hwyd yn ôl i'r cwch. Dyma'r disgybl roedd Iesu'n ei garu yn dweud wrth Pedr, yr arglwydd ydy ef. A dyma Seimon Pedr yn rhwymo dillledyn am ei ganol, doedd ganddo byd amdano, yn aneidio i'r dŵr. Daeth y disgyblion eraill ar ei ôl yn y cwch, gan lusgo'r hwyd oedd yn llawn o bysgod ar ei holau. Doedden nhw ond rhyw 90 metr o'r lan. Ar y lan roedd tân golosg a physgod yn coginio arno ac ychydig o fara. Dewch ar rhai o'r pysgod da chi newydd ei dal, medda Iesu wrthyn nhw. Felly dyma Seimon Pedr yn mynd i mewn i'r cwch a llusgo'r hwyd i'r lan. Roedd hi'n llawn o bysgod mawr, 150 a 3 ohonyn nhw, ond hynny wnaeth y rhwyd ddim rhwygo. Dewch i gael brecwast, medda Iesu. Doedd dim un o'r disgyblion yn meiddio gofyn iddo pwy wyt ti. Roedden nhw'n gwybod yn iawn mae'r meistr oedd ef. Yna dyma Iesu'n cymryd y bara a'i roi iddyn nhw, a gwneud yr un peth gyda'r pysgod. Dyma'r trydydd tro. Iesu adael i disgyblion ei weld ar ôl iddo ddod yn ôl yn fyw. O bendith Duw ar y darllen a'r gwrando ar yn cyfar ni bore yma. O dwi eisiau eich gwahodd chi rwan i lyn Tiberias ac ar y traeth ar lyn Tiberias, lle mae Seimon Pedr yn disgwyl amdano ni. Ac ymson sydd gyda ni yn y fan yma o Seimon Pedr yn deud i hanes wrtha ni ar lan llyn Tiberias. Gydwch chi ni wrando felly. Yma oeddwn ni ar y traeth, yma gyda'r lleill ar lan môr Tiberias. Yn disgwyl, yn ti'n droi. Neb ddim cweit yn gwybod be ddeud wrth y llall. Pam oeddwn ni yma? Bydd'r un ohonon ni'n siŵr. O'r gyfarwydd oedd y môr am hwni, yma oeddwn ni'n gyfforddus. Fel pysgotwr lle arall oeddwn ni am fynd. Ar lan môr gyfynodd Iesu mi i'w ddilyn. Ar lan môr Galilea bryd hynny. Dewch ar fy ôl i ac fe'ch gwnaf yn bysgotwyr pobl, medda fo. Dim cwestiyna, dyma fi'n codi ei ddilyn. Heb hyd yn oed gofyn be oedd pysgota pobl yn ei olygu. Am dros 3 blynedd nes I ddilyn Iesu. I weld o rhoi'r golwg yn ôl i'r deillion, yn codi pobl o farw'n dduw. Hwn oedd y Meseia. Hwn yw'r Meseia. Dros yr wythnos ddau diwethaf, byth feddyliais I y bydda'r Meseia yn mynd i'r groes. Yr athro oeddwn I wedi bod yn ei ddilyn, fy ffrind, yr hwn oeddwn i'n ei garu. Fe wna I unrhyw beth I hwn, fy mywyd a roddaf. Ac eto fi,
y graig. Wadodd nad o'n i'n nabod y dyn. When push comes to shove. Tair gwaith i di si, sgen i'm syniad pwy ydi o. Y boi yna deimlais o berfedd fy stumog, o wybod be o'n i di wneud. Y boi yna o wybod y byddai'n cael ei groeshwylio, a finna methu gwneud dim. Y tor calon o wybod fod Iesu wedi marw ac yn ei fedd. Ond wsos dwytha, fe ddaeth a sefyll yn ein canol. Mi oedd yn ôl yn fyw. Oedden ni methu credu'r peth i gychwyn, ond wir i chi, yr oedd yn sefyll o'n blaen ni. Ond yna, mi aeth eto. Yma oedden ni wedyn, y 7 ohonan ni, a finna am fynd i bysgota. Ond fe ddaeth y lleill hefyd. Ond y noson honno wnaethon ni ddal yr un bysgodyn. Gwagnwch y rhwydi yn atgoffa ni eto o wagnwch ein bywyda ni heb Iesu wrth ein hochra. Ond y bore wedyn, mi welson ni rhywun ar y lan. Gofynnodd os oedden ni wedi dal pysgod, ac yna fe ddwedodd wrthon ni daflu'r rhwyd dros ochr arall y cwch. Mi oedd yna rhywbeth cyfarwydd yn ei lais, ac felly heb ddadla, dyma ni'n gwneud. Ac yn wir i chi, fe lenwodd o'r rhwydi gyda physgod o bob maint. Mi sylwedd olais i'n syth mai Iesu oedd y dyn ar y traeth. Felly mi neidiais i mewn i'r môr a nofio i'r lan i'w gyfleidio. Fe ddaeth y lleill nes ymlaen gyda'r pysgod, ac roedd tân colosg yn disgwyl amdano ni. Fel yr hen ddyddia, dyma ni'n bwyta o amgylch y tân gyda Iesu. Yr oedd gyda ni. Byth eto wnai ama hynny. Mi ofynnodd i mi 2 gwaith os oeddwn i'n ei garu. 2 gwaith wedais wrtho fy mod yn ei garu. Portha fy wyn, y geilia fy nefaid, portha fy nefaid, meddai wrthaf. Ac o ganlyn yr arglwydd Iesu, fy mraint yw rhannu'r newyddion da, ei fod yn fyw. Bysgota nai o hyd, nid gyda rhwyd neu abwyd, ond gyda chariad a gwirionedd Crist y Meseia, yr atgyfodedig. Mae Simon Peter yn y fan honno yn deud ei hanes wrthyn ni. Wel, gadwch ni barhau yn yn haddoliad drwy ganu yr emi nesaf. Distewch cansmai presenoldeb Crist, y sanctaidd 1 fel mae'n cael ei ganu yn fan hyn gan Dafydd Davies. Gadwch ni ganu felly yr emi nesaf. Dewch cant mae presenoldeb Crist, y sanctaidd ger llaw. Dewch plagwch ger ei fron, mewn dwfn barchedig frawr. Di bechod yw efe, lle saif mae'n sanctaidd le. Distewch ans mae presenoldeb Crist, y sanctaidd
Ysgogoniant Crist ei hun, ond cylch lewer y changri. Belisga sanctaeth dan, mawr ei ysblander fri. Brawachus yw ein erth, breswylydd mawr y berth. Distewch ansgogoniant Crist ei hun, ond cylch lewer changri. Distewch ans mae nerth yr arglwyddior yn symud yn ein plith. Dawyn hiachau y nawr, gweinidyddau ras fel blith. Beglyw ein hegwan lef, trwy ddydd erbyn i'w chef. Distewch cant mae nerth yr arglwyddior yn symud yn ein plith. Iesu yn ymddangos i'r saith disgybl felly. Dyna yw yn testun ni. Neu fel o'n i'n ei alw fo yn tyfu fyny, y barbecue ar y traeth. Ac mae hynny yn rhywbeth neis i alw'r testun hefyd. Dwi wastad wedi meddwl, Sul ar ôl y Pasg, mi isa wedi bod yn hyfryd gael barbecue ar y traeth a gwasanaeth ar y traeth. Ella, sa'n ni'n gallu gwneud hynny ym Phorthcawl rhyw ddiwrnod efallai. Ond wedi pinnacle yr wythnos fawr, Sul y Pasg, lle mae rhywun yn mynd wedi hynny? A hitha'n Sul y Pasg Bach, neu'r Sul wedi'r atgyfodiad, at ba ddarlleniad mae rhywun yn mynd. Gan fod yr hyn a ddigwyddodd wedi'r atgyfodiad yn allweddol yn dydy. Cyfeirio dwi wrth gwrs at dystiolaeth y disgyblion. Heb dystiolaeth y disgyblion, ni fydda ni'n gwybod bydd Iesu Grist wedi dod yn ôl yn fyw. Dyna sy'n cael ei gofnodi wrth gwrs ynde, tystiolaeth y disgyblion. Pwy welodd? Pryd a lle? Wrth i chi ddarllen yr Efengyla, gallwch weld nad oedd y disgyblion yn gwybod os oedden nhw'n mynd neu yn dod. Roedd rhyw ddryswch mawr yn y cyfarfyddiadau gyda'r Crist byw. Mae'r Magdalen, enghraifft, yn meddwl mai y garddwr oedd Iesu ynddo. Thomas ddim yn credu tan oedd o'n gweld ôl yr hoelion yn ei ddwylo. Y ddau hynny ar y ffordd i y maes ddim yn adnabod Iesu ei fod yn cerdded wrth ei hochr, ond mond yn ei adnabod ar doriad y bara ynddo. Maent wrth gwrs yn dod i ddeall ac yn tystiolaethu i'r Crist byw yn y diwedd. Ond dwi wedi dewis y darlleniad yma yn benodol heddiw gan mai nid ond Iesu yn ymddangos i'w ddisgyblion sydd gyda ni, ond yn arwain y ffordd hefyd. Be sydd yn digwydd nesaf yn hanes y disgyblion. A mae yna rhyw fath o arweiniad yma yn benodol hefyd i Seimon Pedr. Tasan ni'n mynd yn ôl i gychwyn y darlleniad heddiw. Dyma be mae'r testun yn ei ddeud wrthyn ni. Yr oedd Seimon Pedr a Thomas a elwyr Didymus, a Nathanael o Gana Galilea, a Meibion Sebedeis, a dau arall o ddisgyblion i gyd gyda'i gilydd.
A dyma Seimon Pedr yn deud wrth y lleill, rwy'n mynd i bysgota. A tebasant hef, yr danina'n dod gyda chi. Eithent allan a mynd i mewn i'r cwch, ond ni ddaliasant ddim y noson honno. Yn yr adnodau hyn, dwi'n credu ein bod ni'n cael rhyw adlewyrchiad o'r hyn a fi mywyd Seimon Pedr yn dydan, yn mynd i bysgota. Os ar rhai yna chi sydd yn pysgota yma, dwi'n chi roed eich dwylo i fyny os da chi yn pysgota môr neu llyn neu afon. Yna sawl fath o bysgota yn does. Dwi'n cofio fina yn mynd ar y cwch o'n i efo dat ers dalwm i'r môr felly i bysgota ac wrth y modd yn cael gwneud hynny. Ac teulu dat felly wedi arfer mynd i'r môr i bysgota ac yna ryw atyniad am y môr o hyd yn oed heddiw i dat felly. Ond ia, ryw atyniad sydd yma i Seimon Pedr hefyd ynde. Pysgotwr oedd o, a pysgotwr ydi o, mae o yn ei waed o dydy. Mae'n mynd yn ôl i rhywbeth mae o'n gyfforddus yn ei wneud. Mi roedd yr wythnos dwethaf, mywyd y disgyblion, y mywyda'r disgyblion, i fyny at Sul y Pasg, mi roedd y disgyblion wedi profi bob math o emosiynau gwahanol yn doedd. Roedd eu ffydd nhw wedi cael ei profi ac wedi ei hysgwyd gan fod y Meseia oedd wedi bod gyda nhw yn athro yn ffrind wedi marw ac yna wedi ei gyfodi. Ysgwn ni sut oedd y disgyblion yn teimlo o brofi'r emosiynau yna i gyd. Wrth gwrs, cyn iddyn nhw weld Iesu Grist, y Crist atgyfodedig, mi roedden nhw'n credu fod bob dim drosodd. Roedden nhw'n teimlo yn unig yn y byd. Ddim yn gwybod beth i wneud nesaf. Roedden nhw angen cyfarwyddyd. Roedd Iesu wedi bod yn cyfarwyddo'r disgyblion ers rhyw 2 blynedd yn doedd, yn ei dysgu nhw beth i wneud. Dewch ar fy ôl i, meddai Iesu, ewch i'r pentref acw, ewch i nôl yr asyn, fel bod fi yn cael mi mewn i Jerusalem, cyfarwyddyd o hyd i'r disgyblion a Iesu wrth ei hochon o rhoid y cyfarwyddiadau hynny. Dros yr wythnosau diwethaf, roedd y disgyblion wedi bradychu, wedi gwadu, wedi pechu, a dwi'n siŵr na allan nhw llai na theimlo'n euog o'r hyn oedd wedi digwydd i Iesu, ac neb yn fwy na Seimon Pedr ei hun. Yr un a ddywedodd yn y swper olaf na fydda byth yn gadael Iesu Grist i lawr. Y graig a fydda Iesu'n adeiladu eglwys arno. Ond eto fe wadodd Seimon Pedr cyn i'r geiliog ganu. Dwi ddim yn abod y dyn yma. Wedi'r wythnos oedd Seimon Pedr wedi gael, wedi'r wythnos yna, does dim syndod i fod o wedi mynd yn ôl i bysgota, mynd yn ôl i wreiddiau, yn mentro, ond ddim yn llwyddo. I mi mae'r darlleniad yn dangos i ni 2 beth. Bywyd heb Grist yn bresennol, a bywyd gyda Christ yn bresennol. Yn gyntaf felly, bywyd heb Grist yn bresennol. So ni'n darllen yr testun eto, eithant allan a mynd i mewn i'r cwch, ond ni ddaliasant ddim y noson honno. Sut bywyd yw bywyd heb Grist yn bresennol? Falle gallen ni atab y cwestiwn yna yn hunan. Cyn dod i ffydd neu o golli ffydd a'i ailfarganfod efallai. A da ni'n cofio sut bywyd oedd yn bywydau ni lle nad oedd Crist yn bresennol.
Yn ifanc iawn, fe ddes i yn ymwybodol iawn o Grist fel gwaredwr. Yn blentyn bychan, o'n i'n cael cario'r groes lawr stryd fawr yn Gaernarfon ar ddydd Gwener y Groglith, ac mi roedd y groes yn anfarth, ac yn 90 oed o'n i'n cael cychwyn cario'r groes, a'r groes yn woblo chydig bach wrth iddi gerdded lawr stryd fawr. Ond yn 90 oed, mi roeddwn ni yn gwybod mai marw dros pechoda, pob un ohonon ni nath Iesu ar y groes. Ac mae'r diolch am yr addysg cynnar yna i fy mam Eglwys Salem ac i'm rhieni hefyd. Ddes i ddim i ddeall yr arwyddocâd yn llawn tan yn hwyrach yn y mywyd, ond mi roeddwn ni yn gwybod pa math Iesu Grist i'r groes. Ond dros y blynyddoedd hefyd, efallai, ac yn enwedig yn fy arddegau cyn i mi ddod i ffydd, yr ymdeimlad bagnwch ynde, teimlo fod mwy i fy mywyd i, fod rhywbeth ar goll, a cyn dod i ffydd oedden nhw'n cwestiynu beth oedd pwrpas fy mywyd i. Nes i ar draws fideo ar YouTube yr wythnos yma wrth i mi baratoi fy nhestyn. Fideo o'r 90au cynnar, ac eich bod rhain chi wedi gweld y fideo yma, The Donut Repair Club, gan The Donut Man. Dwi'n gwybod os da chi wedi dod ar draws y dyn yma o gwbl, ond os ydych chi eisiau orio o chwerthin, mae'r fideos chydig bach yn cringing i ddefnyddio'r gair Saesneg felly. Ond defnyddio cymhariaeth mae person ar enw Rob Evans, y Donut Man, fod y donuts, y toesen felly, gyda'r twll yn y canol, fod rhywbeth ar goll. A dim ond Iesu gall lenwi a chyweirio y gwagnwch yna, y twll yna. Wedyn, be mae'r fideo yn ei wneud a y Donut Man yn ei wneud ydy llenwi'r twll gyda pethau melys eraill. Wrth gwrs, mae yna rhai bobl eraill wedi defnyddio polo mint i ddisgrifio y gwagnwch yna hefyd, ond gwneud cymhariaeth ma y fideo yma bod na rhywbeth ar goll yn bywydau ni. Pan da ni'n edrych ar y testyn, defnyddio cymhariaeth yma'n hyn rwan, dyma chi 7 o'r disgyblion oedd eisoes wedi tystiolaethu i'r Crist atgyfodedig nôl yn Jerusalem. Reit, oedden nhw wedi gweld Iesu yn y cnawd felly wedi'r atgyfodiad. Oedd eisoes wedi derbyn tangnefedd a chyfarwyddiadau i fynd allan ag gyhoeddi'r newyddion da, ac eto i gyd, dyma ma nhw rwan yn aros yn eu hunfan, ddim yn siŵr lle i fynd nesaf. Wrth gwrs, mae Crist wedi galw pob un ohonyn nhw i wasanaethu, fel mae hynny yn glir i nina hefyd fel Cristnogion heddiw. I mi, mae'r darlleniad yn un gymhariaeth mawr, dim ots faint mor galad ydyn ni'n trio yn unigolion fel eglwysi hefyd, os nawn ni bethau heb Grist yn y canol ac yn wraidd i'r cwbl, yna fyddan ni ddim yn llwyddo. A da ni yn mynd ati i wneud pethau yn ddifeddwl weithiau, heb ofyn am arweiniad yr ysbryd glân yn y lle cyntaf. Mae yna gymaint o sôn am fentro ar hyn o bryd yn does. Y geiriau dwi'n ei glywed o hyd ydy ni all pethau fynd yn ôl i fel oedd hi. Ac o'n i dyna wnaeth y disgyblion fan hyn i fynd yn ôl i fel oedd hi. A ni ddaliasant ddim y noson honno, ynde. Dwi'n cofio pam oedden ni yn Ne Affrica ar daith genhadol gyda fy ffrindiau felly, ac o'na un ffrind i mi o'r India, oedd o'n trafeilio mewn car i ysgol gynradd yn Soweto, ac o'n blaena ni fe ddigwyddodd na ddamwain car ofnadwy felly. Awn ni allan, medda fi, i helpu. Iawn, medda fo, ond cyn i ni wneud hynny, gad i ni gyflwyno'r sefyllfa
Jyst am ryw 3-4 eiliad fe roddodd o weddi sydyn iawn, jyst I gyflwyno'r sefyllfa I Dduw. Gweddi oedd y peth dwytha ar y meddwl I ar y pwynt yna, ond mi nes I ddysgu rhywbeth pwysig iawn gan yn ffrind. Rhywbeth ydw i'n drysori hyd heddiw mewn gwirionedd. Dim ots pa mor fawr neu fach mae pethau'n ymddangos, pa mor ddyrus ydy pethau'n ymddangos neu pa mor fychan, mae angen arweiniad yr arglwydd Iesu drwy lan ysbryd arno ni wastad. A hynny I wneud y penderfyniadau cywir. Felly sut fywyd ydy bywyd gyda Christ yn bresennol? So ni'n darllen y testyn I chi ymlaen y fan hyn. Pan oedd I'n dechrau gwawrio, dyma Iesu'n sefyll ar lan y llyn. Ond oedd y disgyblion ddim yn gwybod mae Iesu oedd yno. Galwodd arnyn nhw, oes gynnwch chi bysgod ffrindiau? Nag oes, meddan nhw. Yna dywedodd Iesu, taflwch yr hwyd ar ochr dde'r cwch a byddwch yn dal rhai. Dyma nhw'n gwneud hynny, a chafodd cymaint o bysgod I dal, nes I bod nhw'n methu tynnu'r hwyd yn ôl i'r cwch. Gyda pherswad, arweiniad a phresenoldeb Crist, fe newidiodd popeth i'r disgyblion yndo. Chydig o anogaeth efallai hefyd ynde. Dwi ddim yn mynd I fanylu a cheisio dadansoddi rhyw symboliaeth rhwng yr ochr dde a'r ochr chwith y cwch, ddim heddiw beth bynnag. Dwi ddim yn credu mae'r gwahaniaeth rhwng y dde a'r chwith sydd yma, ond yn hytrach gweithio gyda neu gweithio heb arweiniad Crist, arweiniad dwyfol felly. Ac wrth wrando ar arweiniad dwyfol, mae pethau arbennig yn digwydd. Yr arweiniad dwyfol hynny yw'r pethau da ni wedi ddysgu gan Grist ynde. Yr hyn sydd mae Iesu Grist wedi I ddysgu I ni. I garu, I rannu'r newyddion da, I ddilledu y rhai sydd yn oeth, ac hefyd I fwydo'r tlawd. Mae rhain I gyd yn bethau da ni wedi ddysgu gan Grist ac yn arweiniad I ni yn bywydau pob dydd. Rhoi heb ddisgwyl ddim yn ôl. Gwneud, nid fel ein bod ni yn cael y clod, ond fel bod Crist yn cael ei anrhydeddu. Un o'r darlleniadau ydw i'n hoff iawn ohonyn nhw ydy pan mae Iesu Grist yn sôn amdano fo ei hun fel y gwir gwynwydden. Ac mae'r ddwy adnod yma yn hanfodol i'n bywydau Cristnogol ni, dwi'n credu, o Iowan 15, adnodau 7 I 8. Os arhoswch yno fi, a dal gafal yn beth ddwedais I, gofynnwch I Dduw am unrhyw beth, a byddwch yn ei gael. Bydd eich bywydau yn llawn ffrwyth. Bydd hi'n amlwg eich bod yn ddisgyblion I mi, a bydd fy nhad yn cael ei anrhydeddu. Y cwestiwn ydw I yn ei ofyn, ydy'n bywydau ni yn llawn ffrwyth? Pa mor ffrwythlon yw ein heglwysi ni ar hyd a lled y wlad? Gwan bydda rhai yn deud wrthyn ni. A mae'r niferoedd o eglwysi bydd yn cau drysa am byth oherwydd y pandemig yma yn recodhau byddwn ni yn tybio felly. Ond cwestiwn bydda i'n ei gael o hyd yw, a wyt ti'n poeni am eglwys Iesu Grist yma yng Nghymru? Wyt ti'n poeni am y dyfodol? O weld y diriwiad a thitha gyda blynyddoedd lawer ar ôl yn dy weinidogaeth felly. Yr ateb ydw i'n ei roi o hyd ydy, nadw, dydw I ddim yn poeni. A'r rheswm am hynny ydy, oherwydd na fydd Iesu Grist byth yn gadael ei hun yn ddi-dyst. Diolch moch sut bydd yr eglwys Gristnogol yn edrych ymhen 5, 10, 20 o flynyddoedd, mae Crist yn dal yn Grist atgyfodedig. Mae o dal yn waredwr, yn athro, yn feseia,
ac y mae o'n dal i deyrnasu. Ac wybod y sicrwydd hynny fod Crist yn teyrnasu, y mae yn rhoi i ni ei ysbryd. Ac mi gariwn ni ymlaen i ddal gafal yn ysgeidiaeth yr arglwydd Iesu Grist a rhannu'r newyddion da. Y sicrwydd fod Crist gyda ni drwy'r cwbl, fel oedd hynny'n wir i'r disgyblion hefyd. Os down ni yn ôl at y testun, mae Iesu wedyn yn gwahodd nhw i ddod o amgylch y tân dydy. A dyma Iesu'n cymryd y bara a'i roi iddyn nhw a gwneud yr un peth gyda'r pysgod. Mae Iesu wedi'r atgyfodiad i weld yn aml yn bwyta gyda'i ddisgyblion wedi'r atgyfodiad. Ar ddiwedd y daith i maes, Iesu yn bwyta ac yn torri'r bara. Iesu'n bwyta gyda'i ddisgyblion, pan oedd yn ymddangos i'w ddisgyblion yn Lyg 24, lle fwytodd y bysgodyn wedi'i rostio. Dych chi'n cofio y darlleniad yna? Ac yma rwan y barbeciw ar y traeth. Mae Iesu wrth iddo eistedd lawr gyda'r disgyblion a bwyta gyda nhw. Mae yn dangos agosatrwydd yr arglwydd. Cyfeillgarwch glos o gydfwyta. Ac wrth gwrs mae'r toriad y bara i weld yn symbol pwysig iawn yn rhedeg drwy'r cyfarwyddiadau hyn gyda Iesu Grist. Fel Cristnogion heddiw, un o'r pethau pwysicaf nawn ni ydy'r sacrament ynddo. Ydy dod at fwrdd y cymyn. Y gwahoddiad hynny o ddod at fwrdd y cymyn. I mi mae'r foment yma yn sanctaidd yn bwysig iawn i mi fel Cristion ac i bob un ohono ni dwi'n siŵr. Yn cael dilyn y cyfarwyddiadau sydd wedi ei basio lawr drwy'r canrifodd, gwnewch hyn cof amdanaf. Yr agosatrwydd hynny ydy fod Crist gyda ni yn y sacrament. Ac yn atgoffa ni o hyn nath Iesu Grist i farw'r y groes drosta ni a'r gobaith sydd i gael yn ei waed y cyfamod newydd felly. Ychydig o adnodau yn fan hyn rwan yn dangos i ni fod Crist gyda ni. Joshua gynta, ac wrth gwrs dangos agosatrwydd Duw yn fan hyn. Dwi'n dweud eto bydd yn gryf a dewr. Paid bod â gofn a phanicio, dwi'r arglwydd dy Dduw yn mynd i fod gyda ti bob cam o'r ffordd. Iesu Grist wedyn yn deud amdano ei hun yn Mathew 18, adnod 20. Pan mae 2 neu 3 sydd yn perthyn i mi wedi dod at ei gilydd, dwi yna gyda nhw. Ac yna, yn Mathew 28, 20, gallwch chi fod yn siŵr y bydda i gyda chi bob amser, nes bydd diwedd y byd wedi dod. Ac felly pan ydym ni'n meddwl am y flwyddyn ydym ni wedi gael, y flwyddyn o bandemig felly, y flwyddyn o beidio gallu dod ynghyd o weld efallai diriwiad mewn rhai manna drwy Gymru hefyd felly. Mae'r adnodau hyn yn dod â cysur yn dydy. Yr adnodau fysa wedi dod â cysur i'r disgyblion hefyd. Fod Iesu Grist gyda nhw a gyda ni, hyd nes bydd diwedd y byd wedi dod. Ac mae hynny yn sicrwydd y gallwn ni fod yn siŵr ohono. O wybod fod Crist gyda nhw, parhau i bysgota wnaeth y disgyblion wedi'r cyfan ynddo. Bysgota pobl hynny ydy. A braint ni'na heddiw i'w cael dweud hefyd bod ni yn mynd i bysgota. Nid gyda rhwyd neu abwyd, ond gyda chariad a gwirionedd Crist y Meseia, yr atgyfodedig. Mwyn i enw. Amen.
O gadwch i ni gyfeillion droi at yr arglwydd mewn gweddi. Chwch ni weddio. O Dduw, ein tad, nefel a sanctaidd, diolchwn i ti am y cyfle i ddod i'th presenoldeb di. Wyt ti'n Dduw ac yn dad nefel a sanctaidd. Dyn ni'n diolch i ti am dy gariad perffaith, am y cyfle i ddilyn yn ôl dy droed. A da ni'n diolch i ti am ddatguddio i ni'r ffordd y gwirionedd a'r bywyd. Ia, fel mae'r emynydd yn ei ddeud, byw had y waith o arglwydd mawr yn ein calonau nina nawr, marwhau po pechod cas a chynnydd i bob nefol y ras. Da ni'n diolch i ti bod ni wedi cael agor y gair gyda yn gilydd heddiw. Yn dod i'r rhan hynny lle roedd ti'n ymddangos i'r saith disgybl. Ac fel roedd Simon Pedr wedi dweud, ydw i'n mynd i bysgota. Bydde di'n una hefyd fod yn barod i bysgota, a bysgota'n defnyddio cariad y gwirionedd yr Efengil, fel y bod eraill yn cael cyfle i dadnabod yn arglwydd ac yn waredwr. O Grist, yr wyt ti gyda ni, bob amser, datguddiad y hun i ni o'r newydd. Amlygad y hun i'r byd y mywyd yr eglwys, ac awn ymlaen gyda'n gilydd yn dy nerth. O Dduw ein tad, cliw ein gweddi ni felly. Mewn yn arglwydd Iesu Grist, yn dysgodd i weddio, i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad, yr hwn yr wyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y maddeuwn innau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag y drwg, gan i seiddo ti o'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. O gyfeillion gadwch i ni ddod am gwasanaeth i derfyn drwy ganu yr emyn nesaf, yr emyn olaf, mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb. Dych i ni gyd ganu yr emyn yma felly.
a gras yn harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda chi oll. Amen.